cabuik dak anu tu. Den heloan jantuang itu kalua. Babahayo Muawiyah ko bagak. Ah, tunjuakan ka ambo, ya Rasulullah. Saba dulu, Muawiyah. Ah, lai talok dek ang mandanga, Muawiyah, lai saba waang, Muawiyah. Saba ambo, ya Rasulullah. Ah. Ketahuilah Muawiyah, nan ka mambunuah cucu ambo nan baduo ko nanti, wahai Muawiyah, anak engkau. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif TBS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur kito kapado Allah, bersalawat kapado Rasulullah Nabi Besar Mustafa Muhammad. Kito muliakan guru kito nan di siko, nan maulangi kaji, sataruihnyo guru-guru yang berhadir, bapak basarato mandeh. Qalallahu ta'ala fil Qur'anul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nasu ayyutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kecek Tuhen awak. Yo, awak kan diulang. Kalau diulang ko, Tuhan tu Tuhen. Samo lo maniru bahaso, eh. Kato Allah dalam Al-Quran, adokoh mereka beriman itu manyangko, ahasiban nas, adakah manusia itu tasangko dinyo, apabilo wanyo telah beriman, wanyo lah solat, nyo lah puaso, nyo lah bazakaik, nyo lah naiak haji, nyo lah umrah, nyo lah balaki ai, sagalo macam. Adokoh tagaso dek wanyo kan dipadian je dek Tuhan? Wa hum la yuftanun, padahal mereka akan diuji oleh Allah Subhanahu. Lai picayo awak ko? Lai picayo awak? Awak lo diarik eh pulo. Ah, tadi lah dibaco dek kakak ambo, dek Ungku Usaf, bahwa ado tigo nabi yang diuji. Yang partamo Nabi Adam, yang kaduo Nabi Idris, nan katigo Nabi Nuh, nan kaampek Nabi Ibrahim, nan kalimo Nabi Ayub, nan kaanam Nabi Yusuf, nan katujuah Nabi Musa, nan kasalapan Isa Yahya, nan kasambilan Nabi Muhammad, nan ka-10 sagalo macam banyak. Ah, kini tu caliak ibu yang berhormati tambah ciek lai. Ambo wakatu tingga 3 minik lai konyo. Ni talok mangaji 3 minik lai. Ya tak? Ujian terbesar tibo di diri Rasulullah sallallahu alaihi. Suatu kali Nabi sedang duduak di tarai umah atau di laman, baduo dengan Muawiyah. Muawiyah ko sahabat gagah perkasa, bujang gagah. Namoe Muawiyah. Sia namoe? Sabuiklah, Muawiyah. Lah liak Mua. Ah, laki-laki bunyi-bunyi urang padusi nak. Sabananyo padusi laki-laki mah. Muawiyah di sampiang Nabi. Nabi mancaliak ari sore-sore anak e tu cucu e nan banamo Hasan dan Husen. Sia Hasan dan Husen tu, Tongko? Anak Siti Fatimah dan anak Saidina Ali. Ali ko minantu Nabi, Fatimah anak kanduang Nabi. Cucu Nabi banamo Hasan dan Husen ko sadang bakaja-kaja di laman. Dicaliak ane dek Tuhan ka Nabi nasib cucu nan baduo. Hasan mati kanai racun. Husen mati kanai pancuang di padang Karbala. Tanpa disadari, nampak lansuang Nabi, cucu itu kanai pancuang, dicaliakan Tuhan. Kalua aia mato Nabi. Manangih Nabi wakatu cucu galak-galak bakaja-kaja di laman. Nyo manangih mancaliak. Ah, kecek Muawiyah, "Kaifa ya Rasulullah? Kenapa engkau ya Rasul? Kenapa menangis? Cucu engkau bagalak-galak, atinyo sanang, engkau baa kok manangih, wahai Muawiyah?" "Eh, wahai Rasulullah," kecek Muawiyah ko laki-laki gagah tadi. Kecek Rasulullah, "Wahai Muawiyah, tahukah engkau bahwa anak cucu aku nan baduo ko, nan Hasan ko mati kanai racun, nan Husain ko mati kanai pancuang di Padang Karbala?" Mandanga mode tu, Muawiyah tasentak, diangkuik, dicabuik pisau ka padang. Ba anu, pedang gadang. "Ya Rasulullah, siapo nan barani mancelakai anak engkau, cucu engkau, kini juo den bunuah sajo. Kalau lu lahia lai, ayah den pancuang kini ko jo, ya Rasul. Tunjuakan ka ambo, ya Rasul." Saba, Muawiyah. Ndak talok dek angko doh, Muawiyah. Baa ndak talok, eh? Kalau lah lahia, eh, den cari kini ko jo. Masak cucu Rasulullah ka dipancuang, eh? Kalau lahia lai, ayah den bunuah. Lu lahia ayah, eh, inyiak, eh. Di ma tingga? Di Ulakan den cari. Ka Ulakan den cari. Wah, yo Muawiyah ko samonyo babudak gagah. Eh, Muawiyah, sabar. Ambo ndak saba doh, Junjuang, kalau cucu Junjuang ka dibunuahnyo, kini ko juo di ma tingga paja tu, den cabuik dak anu tu, den heloan jantuang itu kalua. Babahayo Muawiyah ko bagai. Ah, tunjuakan ka ambo, ya Rasulullah. Saba dulu, Muawiyah. Ah, lai talok dek ang mandanga, Muawiyah, lai saba ang, Muawiyah. Saba ambo, ya Rasulullah. Ah. Ketahuilah Muawiyah, nan ka mambunuah cucu ambo nan baduo ko nanti, wahai Muawiyah, anak engkau. Jariah Muawiyah deh. Ko lah satahun tu sejarah ko, danga mana? Nyo tahun dulu dia baco buya nyo ko. Tahun nyo sakali tahun tu sejarah ko nyo ko. Masuakan pisau dalam nulia, ka dalam sauang. Kalau sabananyo kan dibunuah diri nyo. Sabab nyo anak e mah. Tapi kalau bunuah diri tu badoso gadang lo. Ah, ndak jadi lah. Ah, ndak jadi. Apo nan ka dibunuah e? Anak e sia? Yo, nyo lah baranak le dong, ha. Nyo anak Muawiyah ko nanti nan ka mambunuah cucu Nabi Muhammad. Lah barati andai ti do. Tiok tahun baco sejarah, masa lupo sakali awak. Yo carito Ungku Sutan tahu tadi tu lah, tiok tahun lah tu. Nabi Adam ditarimo tobat, eh. Nabi Nuh mandarek kapa di Bukik Judi, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, kalau nan dibaco tu, alah baco tiok tahun. Ko nan agak langka, eh, ko masalah payuang Fatimah, pakana lai, eh. Ah, akhirnyo, Bapak Ibu yang berhormati, lah tahu Muawiyah, maso nan ka mambunuah cucu Nabi ko adolah anak kanduangnyo nanti. Mako keputusan Muawiyah, nyo ndak babini-bini. Ah, tu lah caro deh. Babini. Ha, akhirnya diangkek Muawiyah jadi gubernur di negeri Syam. Nyo lah jadi gubernur, dituntuik dek masyarakat, "Wahai Muawiyah, wahai gubernur, masa engkau gubernur ndak babini, ndak melaksanakan sunnah Nabi? Babini juo lah, Muawiyah." Ah, karano dek sunnah Nabi, kebijaksanaan Muawiyah, nyo takuik baranak, baranak beko dibunuah cucu Nabi. Nan disabuik Nabi mah. Ha, dicari Muawiyah, "Eh, sagalo urang kampuang, kumpuan calon bini ambo, ambo piliah beko, urang umua 80 tahun ka ateh." Ah, masuak doh aja. Oh, ni ndak, ni ndak, ni batal, eh. Ah, nan tuo-tuo mah, ah, duo tu je lah. Lah duo. Ah, duo sudah, duo sudah. Anu manunjuak lo, awak angko, iyo, masuak lo, cek. Awak nak masuak angko je, iyo, masuak lo, cek. Lah ado agak 30 urang-urang tuo-tuo. Ado namonyo surang Indun namonyo. Gigi lah abih manumbuak. Iyo, Indun tu lah tuo. Indun tu lah paling katuo ne. Gigi lah abih. Manumbuak-numbuak tu. Ado tumbuak namonyo tu. Iyo. Ah, batano ateh meja, basembarang. Nan ma dipiliah Muawiyah. Akhirnyo caliak-caliak, nan paliang tuo, nan paliang gedek, ah, Indun, ah, anduang manang duang. Aceh, manga, junjuang ka Indun, anu Indun jadi urang rumah hamba. Akhirnyo, Bapak Ibu, yo, nikahlah Muawiyah ini dengan seorang orang tuo nan indak mungkin baranak. Hanyo tujuan itu, indak ka mungkin baranak. Ayolah nikah, lah lekean gaek tu, lah bagencu gaek tu. Lah tacelebeh. Alah tacelebeh je. Gigi. Urang buek gigi palasu masuak tu lah ado lai. Alah tacelebeh je lidah. Adi tu cek Muawiyah pado baranak juo. Ayolah, lah basuntiang gaek tu lah bungkuak ayo tu. Bapak Ibu yang berhormati, akhirnya ndak lamo tu nikah 3 bulan je. Kama rajo tu, kama junjuan. Odai ka lapau. Balian awak garondong mudo. Alah 95 umua, eh. Alah leno Muawiyah mancari garondong saulak ane. Andai ko manangih ade galak. Asai lah. Ari jamaik patang ko kama awak ndak ka surau sangalah, eh. Ka nampak den bara. Ambo ndak tibo, oh, iyo. Ambo ndak tibo. Ah, yo. Alah tibo garondong di rumah. Aku garondong ah. Kana di urang tuo garondong. Tolong tumbuakan ciek lah. Gigi lapih. Ado ditumbuak lah dari Muawiyah garondong lalu mai. Ah, lah. Ah, ndak lamo sudah tu dah junjuangan. Ah, jadi urang tuo ko lai ko. Agak barek, baa paruik awak. Eh, bana yang ndak picayo deh. Oi, tadi lah jadi picayo lai, kini nak mulai ragu, eh. Ah. Ndak buliah mangaji ragu-ragu tu deh, ndak picayo. Ndak picayo, nyamai. Manga mangaji surau ndak picayo. Ah, manganduang urang tuo ni. Umua 97 ah. Nah, Muawiyah umua 28 tahun kau. 9 tahun bagunyo. Ah, nan bini nan tuo ni lah manganduang lah gedek, gedek. Dah talok jalan, jalan tahu. La ilaha illallah. Jadi ya. Ba cameh. Ado cameh-cameh lah. Alah, dek buhan bini tuo dari Indun tadi lah ka baranak. Lah lamo sudah tu baranak. Ayo baranak, eh. Baranak laki-laki. Ndak mungkin ka baranak, baranak karajo Allah. Wa makaru wa makarallah, sabab baiak urang mandayo, mangicuah labiah hebat jo Allah mandayo lai. Kecek e mau jadi urang tuo supayo ndak baranak, kan itu rencana, eh. Tapi Tuhan Allah bisa je magiah urang tuo baranak, eh. Manga urang tuo baranak ko, lai ndak ado urang, bisa dibuek urang dek Tuhan, Nabi Adam contoh lah. Ado ayah Nabi Adam. Ado induak e. Nah, dah Nabi lai ado Nabi Adam. Lai dijadian tu akhirnyo lai ado induak e ko, Indun lah tuo. Ha, lai anak, gagah anak e laki-laki. Diagiah anak tadi banamo Yazid. Sia namo anak e? Yazid diagiah namo anak. Dio namo anak Yazid. Lah lamo sudah tu Bapak Ibu yo. Lah lamo urang gadang Yazid. Lah maningga lo Rasulullah, naiak Khalifah Abu Bakar, maningga Abu Bakar 2 tahun kemudian naiak Umar bin Khattab, Umar bin Khattab naiak Utsman bin Affan, maningga Utsman bin Affan, Ali ka jadi khalifah, ah, Muawiyah ndak jadi khalifah lo, mulai bergesek saketek lah. Ali ka jadi khalifah, Muawiyah ndak jadi khalifah. Dengan perseteruan yang sangat hebat, akhirnyo Ali terbunuh subuah pagi. Ali terbunuh, ndak lamo kemudian, Muawiyah juo terbunuh. Akhirnya, Bapak Ibu, tinggallah Hasan dan Husain berhadapan dengan tantara Yazid. Anak Muawiyah tadi, namoe Yazid. Sia namoe? Ha, tu disabuik urang tantara Yazid tu. Ha, dipancuang dek tantara Yazid di Padang Karbala. Ha, akhirnyo, Bapak Ibu yo, dibueklah rapek. Rapek hebat, supayo ambiaklah kekuasaan ko kecek Hasan dan Husain, tapi lindungi anak cucu Rasulullah. Jadi, tapi sadang barapek tu diracun Hasan, mati Hasan. Kanai racun. Kini ado jo racun tu siko tu lai. Dulu ado. Dulu ndak jo doh. Ndak tantu doh awak tu doh racun maracun tu deh. Akhirnya Hasan lah terbunuh, tingga Husain. Husain ini turun perang melawan tentara Muawiyah, tentara Yazid, akhirnya terpancuanglah, terpotonglah kapalo Husain di Padang Karbala dek tantara Yazid. Antah Yazid nan mancuang, antah tantara e, pokok e perseteruan urang itu baduo. Akhirnyo maninggalah, yaitunyo anak Rasulullah, cucu Nabi, nan banamo Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Ah, tu dibuek dek urang Piaman. Tabuik namo e. Doa ya Osen mah, ho ya, ho Osen. Ho ya. Hato lo baliak lah. Kok mujua corona tahun kini, dak ado urang batabuik dah. Ambo dak ado bacaliak tabuik tu sajo iduik sakali alah dah. Lai sakali pado indaknyo sambil lalu je katonyo. Ah, dah tu Bapak Ibu yang berhormati, ah, kaji tu itu angku, itu sejarah yang terjadi terbunuhnyo Hasan Husain tu, tapeknyo Husain terpancung di Padang Karbala, 10 Muharram. Maka, apo kaji teh, ah? Wakatu salantak dagang ka pulang, sangguik taburi maliang. Wakatu Rasulullah ka berpulang ka rahmatullah, diimbau Siti Fatimah. Tibo malaikat mauik, "Assalamualaikum," manggigia. Oh, Fatimah bukak pintu. "Ya Rasulullah, ya Buya, sia nan tibo ko Buya, baa kok manggigia ko ambo mambukak pintu ya junjuangan?" Kato Rasulullah, "Eh Fatimah, itu hadimul lazat, itu adalah urang nan ka mambukak kelazatan dunia, urang nan ka mambanjunan angok manusia. Itu namonyo malaikat Izrail, kecek urang Ulakan malaikat mauk namonyo." Mauik, mauk. Mauk entah, eh. Ah, oke. Tibo malaikat mauik. Tibo malaikat Izrail. "Ya Izrail," kato Rasulullah, "ma Jibril? Mana Mikail? Israfil? Israfil mana?" "Di jalan, ya Rasul." Lah tibo malaikat tu, sadolah, eh. "Ya Fatimah, Buya mau ka barangkek." "Iya, ada apa, Buya?" "Buya ka barangkek ka rahmatullah, sarangkak dagang ka pulang, sangguik taburi maliang, apo yang nanda minta kepadaku?" Ah, kecek Fatimah, "Ambo ndak minta apo-apo doh, ya Buya. Ambo ndak minta emas berlian, ambo ndak minta pangkek, ambo ndak minta harta. Ambo minta cieknyo junjuangan. Ambo tahu bahwa seluruh laki-laki nanti akan berpayung berlindung di padang Yaumil Mahsyar dengan payung panji Rasulul. Kami laki-laki di, kami padusi ko ya junjuangan di ma balinduang. Tolong minta ka Tuhan supayo dapek kami payuang." Oi, urang Ulakan, kalau ambo sabuik Tuhan tu tando mahormaik urang siko tu. Kalau bagalan kayo Tuhan dah. Ayam iten tabang malek. Ah, maaf, maaf. Maaf di sana. Ah. Kami padusi di mana ya Rasul? Bukan laki-laki di bawah payung panji Rasulullah. Kami perempuan di mana? Ah, mako pinta inilah kecek Nabi Muhammad, "Ya Jibril, lai tadanga dek engkau doa anak ambo, karandak pisang bamban ambo, karandak anak sayang aku, Fatimah?" "Lai, ya Rasul." "Alun diminta dek Fatimah doh, ya Rasulullah, lah diasiangkan Tuhan tigo payuang nanti. Payuang panji Fatimah, payuang panji Aisyah, payuang panji Siti Khadijah." Tu mako Fatihah doa surah nan baco ungku tadi, ila hadratin Nabil Karim Mustafa wal Habibi Mujtaba wa Fatimati Zahra wal Khadijatil Kubra wal Aisyatu radhiyallahu anha, salillahi al-Fatihah. Ah, payuang panji Fatimah, payuang panji Khadijah, payuang panji Siti Aisyah. Sia nan dapek payuang panji ko? Ah, dikhususkan dek Rasulullah, urang-urang nan lai mamuliakan 10 Muharram. Baa mamulia ne? Partamo, puaso ari nan ka-10. Bilo ari nan ka-10 ko, ado ari Satu, ado ari Akaik. Piliahlah dek awak tu, caliak tu dalam bulan dek awak. Kalau di Ulakan ko, sari bulan ne bilo? Ari Jamaik apo ari Satu? Satu. Satu, satu, salapen. Ha. Salapan. Akaik? Sambilan. Sinayan? Ha, 10 puaso Asyura. Ari Akaik, puaso Tis'a. Akaik. Ari Sinayan, Asyura. Salasa, Tisna ahada asara, puaso sambilan, 10, 11. Minimal puaso 3 ari atau sahari. Kok dapek 10 ari, santiang sangaik. Sia nan dapek payuang panji Fatimah tadi? Urang nan lai mamuliakan bulan Muha. Ha, kok sampai di kusau tadi ya, mandoa awak kok dapek ne. Mandoa aya Asyura. Wa ya rafi'a Idrisa ila samai alaihi salamu yauma Asyura. Wa ya miskani safinatun Nuh alaihi ila Judi alaihi salam yauma Asyura. Wa ya kasifat duri Ayyuba alaihi salamu yauma Asyura. Amin. Halo. Nah, jadi menurut saya menghormati, ini ujian besar untuk keluarga Rasulullah. Cucunyo terbunuh di Padang Karbala. Tapi diagiah dek Tuhan imbalannyo tu, urang tu syahid kaduo-duo. Baiak tantara Muawiyah, baiak tantara Yazid, baiak tantara Ali, baiak tantara Husain, semuanya samo-samo berdiri di jalan la ilaha. Ndak ado nan masuak narako tu, masuak sarugo kaduo balah pihak, Bapak Ibu. Samonyo mempertahankan kebenaran masing-masing. Ndak ado yang salah di situ. Iyo, kato kecek guru, eh. Jadi, Bapak Ibu yang ambo hormati, ai yang ka awak bawo pulang ko. Harapan ambo, puaso ne di ari ka-10, atau di ari nan ka-9, atau di ari nan ka-11. Lai talok dek awak poso? Poso tu pagi sampai sanjo, nyo ndak ka tigo ari ne doh ni, malam ge jan. Putuih nan gantiang ne tu ka. Ha, sudah tu Bapak Ibu, kaji e, lah jaleh dek awak nan ka dibuek, puaso, lah jaleh dek awak nan ka dibuek, mandoa Yauma Asyura. Sia minggu ka tibo nan ka mambok jam kami, cu tunjuak tangan 35 ribu ciek nyo, capek tunjuak tangan. Minggu ka tibo 35 ribu jam ciek, tunjuak tangan capek, ndak ado nan bansek sadolahnyo. Oi, capek lah, sia bali jam minggu ka tibo. Basamo sorang eh, 30 ribu nyo basamo lah tu. Ha, caliak bisuak sia nan mambok jam, bisuak ko tu urang nan masuak sarugo dulu tu. Ha. Masa iyo suruah buya padiah ndak bajam mano ko. Cubo minggu ka tibo lah, mambok ka mayu aja. Sia nan mambok jam, jam tu 35 ribu cieknyo. Bane. Ndak baterai, tuka baterai, ndak duit doh. Bali lah bisuak jam ciek 35 ribu. Sia caliak bisuak tu, tuan tibo jam ka 3 bisuak. Bagus pulang ciek. Ah, terakhir, Ibu yang berhormati, lah jaleh ibadah nan ka dibuek, lah jaleh amaliah nan ka dibuek, semua itu, ah, ko ingek dia, kaji buya ko, ah, kaji kito, semua itu ndak ado tujuannyo nan lain tu doh, kecuali mancari redo la ilaha. Puaso karano sarugo, puaso karano pahalo, puaso karano payuang Fatimah, puaso sagalo macam. Itu semua tidak ada. Itu semua akan mambuek anda sombong. Itu semua akan mahabihan ridho Allah. Kenapa? Karena ibadah tidak ikhlas. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Jangan beramal kecuali ikhlas karena la ilaha. Iyo lai ikileh awak, wah. Nan dikecekan ikileh ko mandeh-mandeh induak-induak dunsanak, nan dikecekan ikileh ndak maharok sesuatu juo. Baa mangko awak sumbayang berjamaah supayo dapek pahalo 27, anda tidak ikhlas. Baa mangko puaso na 10 Muharram supayo diabian doso salamo satahun, anda tidak ikhlas. Baa mangko mandoa Asyura bana supayo dapek payuang Fatimah, anda tidak ikhlas. Inyo ka dapek jo pahalo tu, tu nyo mandeh. Nyo ka dapek jo pahalo tu, tu nyo dunsanak. Sarugo tu lah ka jaleh tu awak dek Tuhan tu nyo. Tu sia gak ti lai. Sarugo tu nak tu awak, kan itu awak aja dah. Kan itu awak pikia ni dah tu. Iko bahu je ka basadakah je, ha, tu sarugo. Basadakah sarugo, sumbayang sarugo, puaso sarugo, umrah sarugo, ka Makkah sarugo. Ka sudah ni lupo ka Tuhan. Lah sarugo je isi utak je lah, bantuak sarugo, bantuak utak. Ko sia ko uni sarugo dah. Ba ko uni sarugo galak iyo malah sarugo je. Ka surau sarugo jo panganai den deh. Pai wirik ka sarugo juo. Sumbayang 40 sarugo juo. Basadakah 2000 bacin kusoh di sarugo juo. Pagi lenong ka pangkopo tu manuka pitih. Tu kan pitih 5000 je, bah. Kan pitih 5000 ni tu kan untuak sadakah kan saudara. Alah, ini jadi ungku je ampek tibo sadakah 2000 je. Alah, lah rugi awak sadakah. Inyo kan suruah kau sadakah 10.000, 20.000 paling kurang kau itu. Nyo sadakah tu nak ka dibawa ka akhirat tu nyo neh. Salabiah ndak? Awak buek umah batingkek, bali oto mewah, bali kapa bagan ge di lauik tu ah. Ah, tu kalau maningga awak tingga tu nyo. Tapi kalau ado awak ka surau sakali saminggu, basadakah agak 10 ah. Awak bisuak ko dibuek peraturan siko leh, sia nan pitih 2000, ah, ditulak baliak, pulang baliak. Ah, duit 10.000 paling ado deh tu, guna mau awak dikicuah urang tu, urang baik ko. Ah, kalau 2000, bakuik baliak, baliak. Pagi lenong ka pangkopo manuka pitih. Aman deh tu, kan pitih 5000 ciek, bah. Ah. Pitih 5000 batuka kana deh ni, ko untuak sadakah. Ah, mungkin sadakah 2000 ka masuak sarugo lo kati tu. Sarugo, ah, sarugo eh dapek tu. La ilaha illallah. Ah, kini tu caliak. Baa caro supayo ikhlas? Ah, tu kaji ni, ah. Iyo ka bataruih kaji, wah. Ni dah baa lambek pulang. Tu hanyo wak ampinyo mah. Lah, ikhlas tu mudah mambueknyo deh. Awak mangko ndak ikhlas magian sasuatu ka urang, sabab eh tagaso awak punyo deh. Awak punyo pitih ko soe, payah magian eh. So awak bana punyo ka soe, ha, sabanyak ko diagiah. Ah, kocek lo kayak itu. Ah, pitih awak lo diminta. Kaji lah diagiah dek awak, ah, pitih awak diminta. Ah, yo maleh awak kamari ko jadi. Ah, rasio diraso tadi, tagasok awak punyo. Tu mako maleh maagiah. Cubo lah maagiah testimoni dek awak. Awak pai ka surau, Bapak Ibu, manggarik kaki awak, sia maagiah kudaraik? Awak takana nak ka surau, sia maagiah iradaik? Tadanga kaji buya di surau, sia maagiah samiak? Nampak Tuanku Muhammad Arif sagagah ko, sia maagiah basir? Lai gagah nampak dek awak? Kalau buruak nampak dek awak, buto awak tu. Sagagah ko Tuhan manjadian, ha. Kecek urang rumah ambo lah, ambo paliang ka gagah dari tadi uya ko nyo. Maaf tu dunsanak, ambo bagarak. Ha, kalau lai takana, nan manggarikan Allah, nan mangkudaraikan Allah, nan bairadaikan Allah, nan manyamiak babasiran Allah, nan mangkalaman Allah, kalau lai takana maso Allah sadolah, baru lai ikhlas. Lai, awak basadakah jo pitih. Pitih tu namonyo razaki. Ambo tanyo ciek lo, razaki tu sia maagiah? Dek raso Allah nan maagiah, wak agiah lo di jalan la ilaha. Baru lasuah baibadah, ndak ado malok pahalo do mandeh, ndak ado malok sarugo do ndeh, ndak ado malok sagalo macam. Nan diharokannyo ridho la ilaha illallah. Sudah tu taruih ka ateh satikik lai. Kalau alah dapek ridho Allah, baru kito kembali pulang kapado asa awak. Hati-hati dunsanak di ulaan, jan dikecekan pulang ka Tuhan, bacampua jo Tuhan beko. Awak pulang ka Tuhan, salah. Kecek Buya di siko, awak pulang kapado asa awak. Dulu ado awak dulu? Ado awak dulu? Ndak. Sia nan ado dulu? Allahu la ilaha. A'yan karajiah tubuah nan kasa. A'yan sabitah tubuah nan aluih. Ujuik am sabana diri. Ujuik muhad zat Tuhan nan banamo la ilaha. Pulangan a'yan karajiah tu ka asa. Asa a'yan karajiah, aia, api, angin, tanah. Aia, api, angin, tanah dari Muhammad dari sipaik jama jo sipaik, sabalun ado sipaik jama, sipaik jala kan Tuhan je adonyo. Barati ndak ado sipaik jama jala dulu doh. Ndak ado Muhammad dulu doh. Ndak ado api angin tanah dulu doh. Ndak ado dunia ko dulu doh. Ndak ado nan ado ko dulu doh. Nan ado hanyo la ilaha. Pulanglah awak ka indak ado tu baliak. Kalau lah pulang awak ka indak ado tu bisa jo masuak narako gati tu lai. Apo nan ka dimasuak narako? Anak ka masuak narako ko urang banyak tu ah. Lain nan ado tu ah. Nyo nan sadakah, nyo nan puaso, nyo nan zakaik, nyo nan naiak haji, nyo nan manolong urang, inyo nan kayo, inyo ah tu balambuik masuak narako sadolah. Mati ah. Urang mangaji sarami ko, inyo ndak amuah caliak dari jauah eh. Ansai lah nanti masuak narako. Kami mangamek-ngamek sarugo nanti samo buyanyo. Urang rumah 70 tu. Ha, bagadang kami nanti. Ah, nan anu-anu ko masuaklah ka narako sadolah. Sancak ko hari Jumaik wirik, ah, hari Jumaik awak ka Jumaik, hari Perai, ah, masalah jam 10 sampai jam 12, hanyo malai. Hanyo mancari pitih. Nyo babini je kan ajo, babini, baranak tigo saminggu, sagalo macam. Gapo bagalan? Lah, ulang baliak induak dunsanak. Jadi, kaji awak tarakhir tadi itu mamulangkan diri kapado asal. Asal diri wak indak ado. Ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri. Ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu ilanglah ujuik di rasio mancari Allah, ilangkan diri awak. Kalau ado jo awak lai, Allah ndak ka basobok. Baa caro maindakan awak? Ah, pacikan tapi kain buya. Pacikan tapi kain guru, di ma sana saja Anda berada. Awak di Batam, awak di Medan, awak di Pakanbaru, awak di Jakarta, awak di Malaysia, awak di Singapura, awak di mano-mano, cari guru sufi nan ka mambawa awak kapado la ilaha. Kalau ndak baguru ko, setan nan ka taturuikan. Hadis sahih, barang siapo yang tidak ado gurue, mangko gurue setan. Ah, basyukur awak ka Tuhan, lai bisa mangaji sakali saminggu. Minggu ka tibo ni sakami ko lah baliak we. Bawa main dak tu jo urang surang alah kami. Patang hari Sabtu bawa main dak tu urang surang alah je ko. Alah, ilah. Ulang baliak. Jadi, ibu-ibu yang berhormati, itulah kaji kito. Ambo ambiak kesimpulan, karano waktu lah satangah jam 12 kurang saparampek. Pastikan nan partamo sakali, kito puaso Asyura. Buliah di ari nan ka-9, buliah nan ka-10, buliah ari nan ka-11, buliah tigo ari nan rancak bana. Nan kaduo, wirid guru-guru kito jan dilupoan, mandoa 10 Muha, atau mandoa Yauma Asyura. Nan tarakhir bana, apo jo nan ka dibuek, ikhlaskan karano la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. La ilaha illallah, kalimah nan baiak, kasano sadonyo arifin maniliak, cubolah pandang bana, pandang jo lapiak, bilo tapandang duo manjadi siriak. Sutan banamo Aminullah, pai ka pakan kadai kumango, kaji lah salasai, paham lah jo Allah, bagaikan pasang suruik ka mua. Salamaik awak jo Allah jak di dunia, salamaik jo Allah sampai akhirat. Amin ya rabbal. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.